Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang o lungpuya ta tui Exodus bung som basari na tin Israel thla te pung khom ho zong zong chu sin thalera ta an chuak le a lilpa thu pe ka ngel ria bi nei thlia thli aria kin refidima anin khwara amai ro chu chu ta chuan mi puite in tur tui a om talova chu wangin mi puite chuan mosia chu an beita a tui in tur mi pero anti a tin mosian an nena enga tinge mi bei mai engwangin nge lalpa in fiani atia chuta chuan mi puite chu tui halin anomani a ti chuan mi puite chu mosia chunga an phun noya engwangin nge kan fanau te le kan ran te nen hian tui hala ti hlum turin ai gupta ata min roi chwa ni antia tin mosian heng mi puite hi engtin nge ka tiang lunga mi den hlum hial po an du om hi ti in lalpa chu awa tin lalpan mosia hena mi pui ho malama khan kallangin Israel thla te ho upa ho thren khat shwai viang che tin itiang mana lui iwak na kha kenglangin kalro ngai te horpa lungpui chunga son ima kalodinga nga tin lungpui chu I han vua anga ti chuan mi puite in tur tuya lo luang chuak mayang atia tin mosian Israel thate upa ho mit mua chuan chu tiang chuan a han ti a chumi hun minga chuan masale meriba an vu avua Israel thlaten an be awang le kan zinga hian lalpa chu a om nge mo om lo le tia lalpa chu an fia awangin Amelek ho tenena inbe tin refidim huna chuan Amelek hovin Israel ho chu an ron beita a chu ti chuan mosian zo suan hena kan zinga mi hi thlang chuak la Amelek ho hi va beiro ukhai naktu ka tlang chi pa khian pathian tiang kengin kalodinga nge atia ti chuan mosian an hena asoi ang chuan zo suwa chuan atia Amelek ho chu ava beita a tin mosia le arona le hura chu tlang chi pa an han lona tin heti hi nia mosian abana parvele Israel ho te chuan an hne thina aban alak thak vele Amelek ho te chu an chak thina nima sila mosia ban te chu alo khamta a ti chuan lung an la a apula chuan an da a chuta chuan a thuta a tin aron le hura chuan akut chu an dom sakta a pakhatin le lama doma pakhatin le lama doma chuti chuan ni tlak thlengin akut te chu a om ngain a om tatata tin zoswa chuan Amelek le a ho te chu khandai siamin atudol ta a tin lalpan mosia hena hemi thu hi shat renga tan le khabua ziakla zoswa shat renga soi chuak thinang che van hnuaya hian Amelek ho hi an om ti po shat lo khopin ka ti chimit lau do ne ati a tin mosian mai cha ma siama aminga chuan Jehovah Nisi avoa lalpan chia chamta lalpan chuan om chung zong zong chu Amelek ho chu adawang ati a